Ийэ буолуу дьиҥнээх иэйиитэ, айылҕаттан бэриллиитэ кини киһи буолуоҕуттан олохсуйар. Ийэ буолуу үрдүк дьол, онтон элбэх оҕолону таҥара бэлэҕэ. Ол курдук биһиги нэһилиэккэ Герой ийэ элбэх оҕолоох ийэлэр үлэлэрин, дьиэлэрин хаһаайыстыбаларын таһынан эбии дохуот киллэрэллэр уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөллөр, нэһилиэк общественнай олоҕор актыыбынай кыттыыны ылаллар. Үтүө күнүнэн күндү Болугур нэһилиэгин ийэлэрин, барыгытын бүгүҥҥү бырааһынньыгынан, олохтоох дьаһалта аатыттан, нэһилиэк депутаттарын аатыттан, нэһилиэк дьаһал сэбиэтин аатыттан уонна тус бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабыт эһиэхэ оҕолоргут, сиэттэргит тапталларын угуттаран уһун дьоллоох олоҕу, дьиэ кэргэҥҥитигэр тапталы уонна бу нэһилиэкпит сайдарын туһугар бу курдук бары бииргэ үлэлээммит-хамсааммыт кэлбиккитигэр махтанабыт. Оннуктан дьоллоох буолун, доруобай буолун, чэгиэн, чэбдик сылдьын. Оттон мин бэйэм семьям туһунан кыратык кэпсиир буоллахпына, кэргэннээхпин, кэргэним Владимир Николаевич. Оттон почти сааһын тухары көмүскэ үлэлиир фабрикаҕа. Бэйэбит уон оҕолоохпут. Алтата кыыс, төрдө уол. Ол быыһыгар сиэннэрдээхпит. Сиэттэрим бары улахаттар. Икки улахан сиэннээхпит. Оттон уже үлэһит буолбуттара, ийэттэн кэлбиттэрэ, билигин үлэлии сылдьаллар. Икки сиэним быллана суоҕа суоттан кэлбитэ. Билигин быллана сиэннэрим өлбөттөн таҕыстылар. Уонна суоҕа сылдьар уолум эмиэ оҕолоох, биир биир кыыстаах хос сиэним буолан буоллаа дии. Хос сиэннээхпин. Оннук оҕолорум бары улаатан барбыттара. Билигин быллааны билиҥҥи бириэмэҕэ мин бэйэм биир сиэмминээн олоробун. Вот ол курдук түөрт уолум төрдүөн көмүскэ үлэлээбиттэрэ. Онтон билиҥҥи бириэмэҕэ ыллаана улахан уолум кэргэннэммитэ. Биэс оҕолоох, билигин үлэлии сылдьар. Кочегарынан. Оннааҕар бары көмүскэ үлэлии сылдьаллар. Онтон кыргыттарым ыллаана куоракка, куоракка Тиксиинэ эҥин олороллор. Биир кыһын манна баар. Онтон икки икки кыыһым манна Мииннэйгэ эмиэ фабрикаҕа үлэлии сылдьаллар. Кылгаан кыыһым быллааны дояркалыыллар. Оҕону иитии чааһыгар быллааны мин бу уон оҕолоох буоларбын уруу-уруккаттан оҕолорбун бэйэ-бэйэлэрин көрсөөт, бэйэ-бэйэлэрин атаҕастаабат курдук, бэйэ-бэйэлэрин кэтээн көрөн, онно үксүн үлэҕэ үлэҕэ үөрэтэ сатыыр этим. Оччолорго ол кыра эрдэхтэ биир куурусса бөҕөлөөх, куустаах этибит, хаас бөҕөлөөх этибит. Ону аһата-сиэтэ улааппыттара мин оҕолорум. Онно ыллаана кэнники бу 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 бааллар дьоно. Бу стендэбин стендэбинэн да көрдөрүөхпүт сөп. Манна мин кыргыттарым кыра кыра эрдэҕиттэн хотоҥҥо үлэлээн, ынах ыан, ньиирэй көрөн, оҕуруокка үлэлэһэн, бу стендэни тутан тураммын оҕо иитиитигэр диэн күрэххэ Амма районугар киирэ сылдьыбытым. Онно ол туохтаахпыт свидетельстволаахпыт Амма оройуонугар бастыҥ төрөппүт диэн свидетельство анаабыттара. Биһи была дьиэ кэргэҥҥэ үгэс диэн буоллаҕына оҕолорбун барытын барыларын бииргэ илдьэ сылдьар идэлээхпит. Сир аһыгар, үөдэҥҥэ барытыгар манна үксүн наар шашлыктыы илдьэ барааччыбыт. Айылҕаҕа да барабыт, үлэҕэ да сылдьабыт, барыта тэҥҥэ үлэлиибит, сынньанабыт, балыктыыбыт индия курдук. Уонна ол быыһыгар биһи оҕуруот олордобут. Сибэккини ылыҥы сөбүлүүбүн. Бу, бу мин сибэккилэрим. Өссө да манна элбэх сибэккилээхпит гынан баран бу хороҕор эрэ баар. Наар сибэкки олордобут. Оҕолору эмиэ сибэкки олордуутугар үрдээх сиэттэрин эмиэ наһаа хайыыллар, сэҥээрэллэр. Биэбэйдииллэр аай уу-уйун кутуһаллар. Манна оҕуруотугар оҕурсу олордобут, помидор, помидор олордобут, кабачок олордобут. Перец олордобут, моркуоп олордобут, свекла олордобут. Дьэ туох баары барытын олордобут сатыырбытынан. Даже биһи арбуз олордобут. Бу биһи арбузпут мачча улахан буолааччы. Вот. Манан эмиэ дохуот киллэринээччибин күһүн ордуннаҕына атыылааммын дохуот киллэринэбит. Онтон сибэккибитинэн күһүн эмиэ букет оҥороммут атыылааммыт атыылыыбыт. Ол букеппытыгар была дьэ первый сентябрь ол баралларыгар уже тэтэрээттэрин, дневниктарын иһин онон ылааччы ол харчытынан. Оннук дохуот эмиэ киллэринэбит кыра-кырала. Онтон арай мин 2006 сылга быһалаах аан маннай дьэ идэһэ бырааһынньыга киирбитим. Ол киирэн мин дьэ арааны диплом бу туохтарын барыта бу тураллар бу. Диплом, сертификат, грамота, семейный сертификат идэһэ киэнэ эмиэ ылбытым. Бу тыһыынча, 2005 сыллаахха свидетельство ылбытым. Ханна баара киирэҥҥэ төһөнү баара атылыгын дьэ. 2018 сылга сылга дьэ уопсайынан дьэ кулууптары кытта оҥостоммут дьэ биһи онно куоракка киирэммит эмиэ бастаан таххыбытым. Дьэ ол курдук мин почти сыл аайы идэһэ бараһанньыгы кыттан кыттаммын 2018 сыллаахха Руслан Федотов Человек года эҕэрдэлээн турардаах. Мин баллаана бу маҕаһыыны аспытым диэн манна биирдэ табаарым кэлэн барбыта. Эмиэ табаар атыылыы сылдьар этэ. Ону көрөн барантан ровно пенсия иһин кэлбэтэх бириэмэтэ этэ. Онно ыллаҕына эппитэ, чэ вот табаары маны хаалларыҥын атылаан көр диэбитэ. Үйэбэр атылаабатах киһиттэн хайыы түһэн бараммын сөбүлэммитим. Ол сөбүлэммиппэр дьэ ровно пенсия кэлбитэ. Ол мин атыллыы бириэмэбэр. Ол кэлбитэ онно дьэ барыта биэдэрилэр, уһааттар, им бааллар этэ улахан туохта. Инньэ түкүн баты пенсия кэлбитэ түкүн баты атылар кээспиттэрэ. Ону звони кыннаам дьэ кэлэ хаччыгын ыл диэ. Ону соһуйбут. Хайа тылаан бүтэрдин доо диир. Бүтэрэн бүтэрэн олох кэлэн олох хаччыгын кутталы кытта диэн буол. Оттон кэлэн ылбыта. Онтон кэлэн ылан баран ый курдук буолан баран эрийэ бар. Татьяна, дьэ, эйигин продавец оҥостоор гынным. Атыылыахпын баҕараҕын дуо? Атыылыахпын диэтээн. Ону буллар чолорго мин хаччы мээлэ киирбэт, хаччы мээлэ суох курдук этэ. Ол үлэммитим. Онтон ылата бу продавецтыы сылдьабын. Продавецтээбитим 10 сыл буолан эрэр. Онно буллаана бу маҕаһыыным таһынан буоллата хаһаайыстыбалаахпын. Сылы түөрт ынахтаахпын. Онно дьэ аҕыс суон сүөһү бар. Отугайбынан туһанабыт, ыыбыт, үүт иһэбит, суораттыбыт, көччөхтүүбүт, бит барыта атылаабаппын иһин барытын бэйэбэр туттабын онно бу сиэттэрбин аһата сиэтэ олоробун. Өссө эбии дьарыктаахпын таах пенсия таххыбытым, ол таххаммын таах олорбоппун, коллекциянан дьарыктанабын. Уонна бу бүтээри тураммын мин бу эдэр ийэ кырдьаҕас ийэлэргэ, эдьэбээлэргэ, маамаларга, эдэр ийэлэргэ ийэлэр күннэринэн ититик истиник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын барытыгар дьоллоох уһун олоҕу, главный здоровый буолун. Уонна эдэр ийэлэргэ сөбүлүөм этэ бу 10 оҕолоох оҕолоох буоламмын оҕолору кыра эрдэхтэн үлэҕэ үөрэппитим. Ону эһээ эмиэ кыра эрдэхтэртэн оҕолоргутун үлэҕэ үөрэттин, ону манна харыстыырга үөрэттин, кырдьаҕастары убаастыырга үөрэттин уонна бу кыра-кыралаан бу холобура бу коллекция мунньабын дии. Ону коллекция мунньа харыстыы үөрэнниннэр. Туохта эмиэ эмиэ билигин таах түлүпүөҥҥэ олорботторун курдук туох эмэ дьарыкта булан биэрин. Мунньарга, коллекция иһин мунньарга иһин билигин тугу барытын мунньуохтарын сөп. Уонна баҕар бүтэһигин баҕарыам этэ барыгытыгар сэрии бүттүн, дьоллоохтук олорун, доруобай буолун. Үтүө күнүнэн күндү нэһилиэгим олохтоохторо, мин Петрова Елена Васильевна диэммин Колосок уһуйааҥҥа кэлэр кэнчээри ыччата үөрэ, иитэр-үөрэтэр кыһаҕа иитээччинэн үлэлиибин. Бэйэм дьиэ кэргэним туһунан билиһиннэрэр буоллахпына кэргэним Илья Петрович Болугур, Болугур нэһилиэгэр землеустроителинэн үлэлиир, улахан кыыспыт Ньургуйаана Амматааҕы ис дьыала уорганыгар нэһилиэк участковайынан үлэлиир, соҕотох уолбут Илья Дьокуускайга строительнай компанияҕа прорабынан үлэлиир, орто кыыспыт Айыына Амма улууһун главнай архитекторын специалиһинэн үлэлиир. Кыра кыыспыт Сайаана Болугур орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ. Иллэҥ кэммэр удьуорбун утумнаан ииһинэн дьарыктанабын, араас оҕуруону тиһэммин, араас киэргэллэри оҥоробун, үтүлүктэри тигэбин, түүлээҕинэн иистэнэбин. Ону таһынан дьон сөбүлээн маллаах иһиттэри сакаастыырын сөбүлүүр, мин арааһынай быһыылаах сахалыы маллаах иһиттэри оҥорорбун сөбүлүүбүн. Түүлээҕинэн бэргэһэлэри тигэбин уонна оҕуруонан киэргэтэн дьахтар кыһыҥҥы кистээх үтүктэрин тигэбин. Сөбүлүүр дьарыкпынан үлүһүйэммин, дьиэ кэргэммэр эбии дохуот киллэринэбин. Оҕолорум кыра сылдьаннар сүрдээҕин көхтөөхтүк кытталлар этэ. Нэһилиэк, улуус буоллун, нэһилиэк буоллун араас тэрээһиннэргэ кытталлар этэ. Онно барытыгар таҥастарын-саптарын бэйэм тигэр буолбутум. Онтон ыла ииһинэн сөбүлээн дьарыктанабын. Түгэнинэн туһанаммын бары ийэлэри ийэлэр күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын барыгытыгар сир үрдүгэр баар бары үчүгэйи, доруобуйаны, дьоллоох буолуҥ. Эдэр ийэлэргэ баҕарыам этэ, бэйэҕит ис талааҥҥытын арыйаҥҥыт, чугас дьоҥҥутун, оҕолоргутун үөрдүҥ. Үтүө күнүнэн Болугур олохтоохторо барыгытын ийэлэр күннэринэн ийэлэри, элбэх оҕолор ийэлэри, эбээлэри барыларын кэлэн бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит. Онно тумаарыппыт доруобуйаны, оҕолоргут доруобай буолунар, дьоллоох буолунар. Бэйэм үс оҕолоохпун, үһүөн оскуолаҕа үөрэнэллэр. Уон биири быйыл уон бииристээх, уон биирискэ үөрэнэр, сэттискэ үөрэнэр, уонна үһүскэ үөрэнэр. Тэҥҥэ үөрэхтэрэ үчүгэйдэр, уордунан дьарыктаналлар, тустууга сылдьаллар. Маннык астаан маҕаһыыҥҥа туттарабын, бэйэм поход хайыыбын. Астаан бэйэм атын инки үлэлиибин, бары үлэлээхпин. Выходнойдарбар бу дьиэбэр астыыбын. Ол быыһыгар туорунан дьарыктанабын. Заказ киирдэҕин иһин оҥорооччубун дьоҥҥо. Потому маннынан дьарыктаммытым таччы буолла балаах. Аасахтыбын бэйэм сөбүлүүбүн. Түгэннэр эмиэ син сөбүлэр. Сөбүлээн аллар быһалаах. Нэһилиэгим олохтоохторо. Улахан кыһым 11 кылаас Марина. Оттон улахан Ярослав, сэттис кылаас, Андреа. Бу маннынан аһынан дьарыктанарбар бастаан күүс-көмө буолбут центр качества отурбутум. Койка улаана субсидия диэн баар буолбута. Уһаҕана. Уонтан тахха сыл буолбута. Онно ээ самоданта сүрүнэ бэйэм асаттаан атылыыбын диэн. дохуот оҥостобун диэммин хайаабытым. Субсидиян испытым. Онно улаана 105 тыһыынча то биэрбиттэрэ. Онтукайбар былаана то оборудованиела, холодильник, морозильник, дьон ол барытын отчуоттаан. Онно улаана хаамай бастакы олтукка да киирэрбэ күүс көмө буолбут Хаяны Юрдовна улахан махталбын тириэрдиэм этэ. Кини барытын үүрэн, докумуону барытын бэйэтэ туттаран, мин ону ол хаарын бэппит барытын үчүгэйдик. Биһи Новиковтар дьиэ кэргэн 2007 сыллаахха ыал буолан үс оҕолонон, икки уол, биир соҕотох кыыстаахпыт. Иллэҥ кэммэр араас киэргэллэри, оҥоһуктары оҥорорбун сөбүлүүбүн. 2014 сыллаахха Суташ кэрэ абылаҥар ылларан, кыыс оҕо, дьахтар кэтэр киэргэллэрин оҥортолоон саҕалаабытым. Күн күбэй ийэлэри барыгытын кэлбит Ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибин, санаабыккыт сатанан истин, туппуккут тупсан истин. Здраволорун, мин Мария Федорова диэммин. Мин бэйэм үс оҕолоохпун. Икки уол, биир кыыс оскуола үөрэнэллэр. Ааттара улахан уолум Эрчим диэн Федоров, кыра уолум Эрдьулуур, кыыһым Сайаана диэн. Улаханым төрдүс кылаас, иккиһим буоллаан үһүс, кырам буоллаҕына иккис кылаас. Оҕолор основном көмөлөһөллөр. Хаама эбэлиир астара пельмень, научнойдарыттан пицца, самса, инньэ Улахан уолбун үспү оҕоломмутум. Кырабын буллаҕына үспү ортобун өйөбүттэр. Онтон кыыспын буллаҕына балтыбар буолар. Оҕону иитиитэ чааһыгар буллаҕына оҕону бэйэтин самостоятельно үөрэтиэххэ наада. Төрөппүттэрэ көмөлөһөннөрөргө үөрэтиэххэ наада. Оҕор үөрэх диэн миэхэ оһох. Мин бэйэм баҕабынан маннык үлэлиибин диэн эт мин асастыыбын диэн курдук. А так оҕо ордукпун наһаа оннук астаабат этим ээ. Ол иһин буолан баран дьэ асастыыбын. Ютубка киирэн көрөөччүбүн, Инстаграмҥа итинник асастыыбын баалла бытарсын. Ол онно киирэн көрөөччүбүн. Кимтэн да оннук ыйытааччым суох, оннук көрөөччүбүн. Быйыл хаҥа боруобалаатаҕым дьэ. Ол иннэ вообще хайаабат этим. Бэйэбэр дьиэбэр олорон арастыыр этим бу. Онно эмиэ дьоннорго акаас ылар этим кыра да буолла. Онтон хайын ол маҕаһыыҥҥа туттаран харчы киллэрин күрүөххэ диэн толкуйдаммытым. Боруобаҕа хайдах буолар эбитий диэн курдук. Онно үчүгэй аһа. Бэйэҕэр дохуот киирэр аһа. Ону астыахха эрэ наада диэбит курдук. Свободное время баайааччыбын. Туох носки, шарпи Тыһыынча сыллаах спартакиадаҕа үлэлэспитим дии. Аа, онно үлэлэһэ дьыбытым. Онно онно асыстаабытым. Оҕолор оҕолор онно күрэхтэһэр эбиттэрин. Көрсөөччүбүн оҕолор эмиэ. Оҕолор постоянно аскын ас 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 аҕамдыы таҕа иин диэн устун хаа минньигэ ситэ иин дииллэр Онно эмиэ бурдук аһыын иин астыыр этим эмиэ. Мин второй, мучной, Ат ууран бараҥҥын ортотун ээ маннык кытыытын тутан бараҥҥын ууран бараҥҥын мантан ойоҕоһуттан ылан биир кытыытыттан ылан бараҥҥын маннык симэн иһэҕин бүк тута тутаҕын. Кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибин ийэлэри. Элбэхтэ астаан элбэхтэ астаан оҕобутун аһатыы, семьяҕытын аһатыы. Үтүө күннээн күндү Бологурум олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Бэйэбин билсиһиннэрэр буоллахпына, мин Афанасьева Вера Ивановна диэммин. Дьиэ кэргэним туһунан кэпсиир буоллахпына, мин үс оҕолоохпун. Улахан уолум тохсус кылаас, Богдан диэн. Кыра уолум Женя алтыс кылаас. Кырачаан уонна хаамай муннум бүөтэ Моника. Балтараа саастаах. Бу эбии дохуот туһунан кэпсиир буоллаххына, мин бу парикмахер тугар курсугар баран үөрэммитим. 15 сыллаахха баран үөрэммитим. Центр занятости тураммын биир ыйдааҕы үөрэххэ баран үөрэнэн кэлэҕин дуо диэннэр хайаабыттара сразу таккуйду барбаккабын бараммын үөрэммитим. Намҥа туох диэн этэй? Центр Эрэл диэн этэ, учебный центр Эрэл диэн этэ. Онно баран биир ый, өссө даже биир ыйы кыайбат баран үөрэнэн кэлбитим. Уонна оттон бу 15 сылтан саҕалаан бу күн бүгүнүгэр диэри үлэлии сылдьабын. Ол курспар үөрэнэммин сертификат ылбытым. Эр киһи баттаҕын кырыйар диэн туохта мужская стрижка диэн сертификаттаах кэлбитим. Уонна буоллаҕына ол курдук тобук кырыйбытым ырааттаҕа дии. Инньэ гынан кэрэ аҥардар эмиэ кырыйабын, оҕо буоллун, улахан киһи буоллун, барыларын постоянный клиеннардаахпын уже бастаан саҕалыырбар мөһөөх биэртин саҕалаабытым. Аһаа, билигин буоллаҕына оттон иһин үрдэтэммин, ыһыан үрдээбитинэн диэбит курдук түөттүү мөһөөххө кырыйа сылдьабын. Онно буоллаҕына күн аайы баттах кырыйабын. 4-5 киһи биир баар буолар. Онуттан үлэбин наһаа сөбүлүүбүн. Баран сэргэхсийэн аайы кэлэбин. Бу маннык дьону кыраһыабай, ухоженнай оҥорорбуттан бэйэм маннык олох астынабын аҕай. Ону үөрэн-көтөн баралларыттан эмиэ махтанан баралларыттан дуоһуйабын диэххэ. Дьиэнэн сылдьан кырыйабын сөп. Бэйэм буоллаҕына бэйэм сөптөөх бириэмэни аттараммын, дьон клиеннарбар удобство оҥорон диэххэ дуу. Аһаа, дьиэнэн сылдьан кырыйабын. Оннуттан мин ханыахпар ытта клиеннарым сөбүлүүллэр, дьиэлэригэр баран кырыйарбын. Мин маннык үөрэммиппиттэн олох кэмсиммэппин. Эбии дохуот киирэр, үрдээҕин киирэр. Аһаа, дэриэбинэҕэ баттах иһин биир били хотура-хотура этэргэ дылы үүнэр, иһин биир хаһан да быстыбат профессия дии саныыбын. Уонна буоллаҕына эдэр ийэлэри эмиэ хайыахпын баҕарабын, ыҥырыахпын баҕарабын. Холобура мин Болугурга постоянно кырыйар киһи диэн почти оҕотох хааллым быһыылаах. Инньэ гынан клиент син биир баар. Бу туттар тэриллэрбин буллаҕына туох диэн эти эмиэ центр занятости арай биирдэ звонок кэллэ. Онно Вера Ивановна ипи уолуккун баҕарбаккын дуо диэтилэр. Ой, билбэппин тоҕо ин диэтим. Һэ, маны отто баттах кырыйарга үөрэммитин дии. Оннук курдук бээҕэр бутта маннык ипи буоллаххына эйиэхэ субсидия көрүллэр диэн һэ. Оборудование ыларгар хаччы көрүллэр диэбиттэрэ. Аһаа, ол курдук дьэ бизнес-планна хоруй диэбиттэрэ. Онно манна хоруйаммын биэрэммин конкурска онно хапсан хааламмын хаччы түһэн сып курдук бараммын оборудование бөҕө ылбытым. Аа, уонна буоллаҕына оттон дьигинэн бэйэм мечтам буоллаҕына туран эрэ ханна эрэ хоско кырыйыахпын баҕарар этим. Аа, онтон билигин миэхэ маннык сылдьан дьиэнэн сылдьан кырыйбытым быдан ордук. Бэйэбэр да бириэмэ баар, оннуттан клиеннарым киэһэ да баран кырыйыахпын сөп диэбит курдук. Түгэнинэн туһанан бу Россия ийэлэрин күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Туох баар ийэлэри, эбээлэри, хаҥа буолаан сылдьар ийэлэри диэбит курдук аһа уонна баҕарабын кытаанах доруобуйаны, доруобуйа баар буоллаҕына туох барыта баар буолуо диэн. Уонна улахан биир эбии дохуодум буолар сайыҥҥы кэмҥэ буолар. Мин тыаҕа сылдьарбын, сир астыырбын урут уруккаттан наһаа сөбүлүүбүн. Уонна буоллаҕына бу билигин уже хаһыс да сылбын дьарыгырабын, уже постояннай клиеннардаахпын, сайын буолла даҕаны дьирэн дьирээн түбүктээт лаһаарылар манна эрийии бөҕө буолаллар. Даже объявление таһаарбаккабын уже постояннай клиеннарбар уже бара турар. Бу оҕолорбун уонна кыра эрдэхтэриттэн соһо сылдьан тыаҕа сир астыырга, тыаҕа хайдах сылдьыахтаахха, сылдьыахха сөбүн үөрэтэ сылдьабын. Оҕолорум даҕаны астыналлар аҕай тыаҕа тахсалларын. Бу кыракый кыыспын буллаҕына үс ыйыттан быһа соһо сылдьаммын диэбиккэ дылы сир астаан, хайаан инньэ гынан уже оҕолор айылҕаҕа чугас буола үөрэнэллэр. Ити курдук сайын сир астаан мунньунан, быйыл оҕолорбун дьэ Адлерынан, Абхазиянан күүлэйдээн кэллибит. Онон киһи баҕардаҕына эбии дохуоду хантан баҕар, туохтан да баар оҥоруохха сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Үтүө күнүнэн күндү Болугур нэһилиэгин олохтоохторо, мин Филиппова Сардана Ивановна, түөрт оҕо күн күбэй ийэтэбин. Үлэм таһынан өссө туордунан уонна шаурма оҥорон атылыыбын. Туорду оҕо эрдэхпиттэн оҥорон саҕалаабытым, оскуола эрдэхпиттэн. Ийэм үөрэппитэ бисквитнэй тортан саҕалаабытым. 2020 сыллаахха Сахаян Юдовна күүс-көмө буолан соцконтракка киирсэммин, шаурмаҕа уонна торда астыам диэммин субсидия ылбытым. Онно тортар оһохпун, миксердарбын, туттар тэрилбин, икки хомуспун ылбытым. Уонна шаурмабар гриль Ол кэннэ 2021 сылга Корпи киирэммин Таптал кондитерскайга мастер-класс ылбытым арааннай тортары оҥорорго уонна оттон бу билиҥҥээҥҥэ дылы үлэм таһынан тортка заказ киирдэҕинэ оҥоробун. Онно торт астааммын дьиэ кэргэммэр эбии дохуот киллэринэбин. Дьиэ кэргэним туһунан кэпсиир буоллахха, кэргэним Андрей Сергеевич Окорков Трофим Трофимовичка үлэлии сылдьар. Хотон тутуутугар, тутууга көмөлөһө сылдьар. Оҕолорум буоллаҕына улахан кыыс төрдүс кылааска үөрэнэр, иккис улахан уол иккис кылааска үөрэнэр. Онно кыраларым детсадка сылдьаллар. Кыыһым алталаах, уолум үстээх. Оттон оҕолорум ситиһиилээхтэр диэхпин сөп. Кыыһым хорошисткалыыр, уолум отличниктыыр. Сөбүлүүр дьарыктаахтар, волейболга сылдьаллар. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ бастакы күрэхтэһиилэригэр баран кэллилэр. Это баран кэллэ кыыһым. Күрэх диэни. Истибитин баран үөрэн-көтөн миэстэлэспэтэх да буолла. Үөрэн-көтөн кэлбитэ. Тылыттан инньэ айдан иһиэхтэрэ, улаатан иһиэхтэрэ. Дьиэ кэргэммитинэн саас, сайын, күһүн тыаҕа, айылҕаҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Балыктыыбыт, сир астыыбыт. Оҕолор паапаларын кытта от тиэйсиһэ бараллар, кэлэллэр, окко сылдьаллар. Тас хашаҕа бараммыт сир астыыбыт, сөтүөлээн, сынньанан кэлэбит. Бэйэм Булугурдааҕы хлебопекарняҕа алтын Анна Трофимовна оннунан заведующайынан үлэлиибин. Үлэбин сөбүлүүбүн. Үлэлээбитим сыл буолла. Бу бисквитнэй тордун таһынан медовай оҥоробун, красный бархат, шоколадный бархат, птичье молоко тортары оҥорооччубун. Ити урут ону эбээм оскуолаҕа үөрэнэ сыттахпына үөрэҕим кэнниттэн ыҥыран ыларда. Даҕача бүгүн кэл ити хаҥас ыллар бырааһынньыктар иннилэринэ ыҥыран ылан ингредиеннарбын барытын оҥостубут буолан уонна дьэ олорон эрэ онно көмөлөһөр. Оннук тиэстэ мэһэйбит иһиппин, бу арыылаах сыалаах иһиттэрбин сууйан бэлэмнээн кэбиһэр. Урут оннук туохтар медовай торт, ити творожный сыр иҥин диэн суох буоллаҕа дии. Наар бу хакас киирэр этэ. 31 чыыһылаҕа кытта эриэннэр торт көрдөөччүлэр олох баһаалыста торт наада диэннэр эбээм тухайыаҕай оҥоруохха хардаана диэн иннэ эбээбинээн оҥорооччубут. Эбээм аата Кузьмина Александра Гаврильевна. Билигин оттон оҥорбун көмөлөһүннэрэбин. Икки кыргыттарын бэрэски оҥорорбор, пельмень оҥорорбор. Аттыбар олороннор оттон үөрэтэбин, көмөлөһөллөр. Мамаҕа көмөлөһөөччүбүн диэ. Ийэм эмиэ тиэстэ мэһэйдибит аттыбар кэлэн олорор. Онно аттыбар олорон эрэ тиэстэ биэрэбин, бэйэтэ кыракый скалкалаах, онон тиэстэтин бэйэтэ тэнитэр. Мама Мин мааматтан саамай сөбүлүүр аһым печенье. Пельмень, печенье, торт. Ну, барыта. Печенье уонна торт. Уонна бэрэски. Уонна кекси. Бэрэски, чебурек оҥорооччубут дии. Уонна кекси. Күндү ийэлэрин ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибит! Үтүө күнүнэн күндү Болугур олохтоохторо! Мин Никитина Валентина Андреевна диэммин, түөрт оҕо күн күбэй ийэтэбин, кэргэним Никитин Семен Семенович диэн. Бу декреккэ олорор бириэмэбэр бэйэм дьарыгыран, эбии дохуот киллэринэбин диэммин эпоксиднай смоланан дьарыктанан саҕаламмытым. Дьарыкпын 2021 сылга саҕалаабытым. Бу бириэмэҕэ кыра уолбут биир саастааҕа. Дьиэ кэргэним баҕабын өйдөөннөр, өйөөннөр Дьэ, оҥоһуктарбар күүстээх үлэ барбыта. Оннук курдук күн бүгүҥҥэ дылы оҕолорум да кэргэним да туора турбакка көмөлөһөннөр, араас үөрэтэр видеоуроктары көрөн үөрэнэн, сыал-сорук туруорунан баҕалаах дьарыгым сайда, дьиэ кэргэммитигэр эбии дохуот киллэрэ турар. Ити курдук маннык елка оонньуурдарын оҥоробун. Уонна өссө эбии кэрэ аҥардарга киэргэллэр ытархаа кулоннары гин оҥоробун. Уонна күн күбэй ийэлэри ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибин.